Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no yog hnub 24, hnub no rov mus saib puas ob tug twm no es coj peb lug ib tsoom nam tsoom txiv kwv tij neej tsaa txhua tug lug peb lug sau na. Thov txim hab os ib tsoom me phooj ywg, naj nub thaij tej twm no rua peb sau los thov zaam txim pub na, es tug kws kwv tij phooj ywg has tas lug nyiam sau lub nqe twm hab lug nrug kuv sau twm no los lug paab tshab zog rua kuv. Has tas tug phooj ywg twg es nwg tsi nyiam sau tej twm no no los nwg suab dlaa mus pem zaj video na ib tsoom phooj ywg na. Ho tug twg pum has tas nyiam sau twm hab lub nqe twm nyob rua pem yaav toj sab lub huyện Mường Nhé, lub tỉnh Điện Biên nyob rua sab Nplog teb na, ti ti npua ntxim Nplog teb no, es nyob sab Nyab Laj qaum teb, es nyiam lug sau twm kuv thaij hab no los lug paab tshab nqa rua kuv hab ua tsaug rua ib tsoom phooj ywg kws paab tshab nqa rua kuv hab pum ces paab đăng ký rua kuv hab tshab nqa rua kuv ib tsoom phooj ywg, es kuv ua tsaug ntau txhua tug kws paab tshab nqa rua kuv naj nub lug caum kuv hab lug tshab nqa rua kuv na. Es nub nuav moog sau cov npawg yuav tau ob tug phaw twm lug no, es has tas yog yuav puab yuav twb yuav lub nyuj ntsau lug lawm no, es tsi paub tej puas ntsau thab yuav kim kim es nyiam cheem tsum yuav kim kim es moog sau seb puas paab yuav tau no. Kuv moog sau es cab es tug no cuag muaj ntxim mob mob kws taw le, tes mob khauv los yog pob zeb nkaag ua khib kws taw es ob tug lug sau. Ces cab lug nrog no lug sim rua ib sau no hab tsi kaav muab tso nrau nub ko tuaj muab sim sim es ntsau txog ob kub no tej cuag tug luj luj no muaj ntxim mob mob kws taw na ib tsoom me phooj ywg na. Tug no ces yog tug tij laug, peb hu ua tij laug, lam muab hu ua tij laug, ho tug ntxag ho cab tug twm ces hu ua ib tug npawg no na. Ho tug ntoo kaus npom no ces yog tug txiv ntxawm keeb kuv ib moog na ib tsoom me phooj ywg na. Ces coj peb lug moog sau thaij tsi tshua tau zoo es vag vag hab los thov ib tsoom phooj ywg zaam lub txim pub mog. Ces nub nuav cov npawg hu maiv tas yog yuav yuav nyuj ntsau ces moog sau no. Es tug no lub nqe qha rua ib tsoom phooj ywg has tas ob tug twb yuav 54 no lawm no, tsi paub tej puab yuav pes tsawg li tab sis puab has tas puab yuav 54 lawm. Ces kaav yuav ces yuav, ntshai kheev 51 ob ces muag no. Kuv saib kuv yuav tsi tau na ib tsoom me phooj ywg na, es cuag qhov saib muab cab lug no cuag muaj muaj ntxim mob mob kws taw ne. Ob tug muab tshuaj lug sau no, saib puas mob le caag ua no cab mas mus ntxim cig cig tawv. Tug no yog tug luj ib plag moog tsug li tsom txiv yau rua peb sau na ib tsoom phooj ywg na. Tug no ces ntshai muaj 2 mev no puab twb muab do tag lawm, lub veej muaj 2 mev, ho qhov sab mas tsi tau do. Qhov them tub 1 mev 30 txij txov lug. Xwb na ib tsoom me phooj ywg na, tug no yog tug luj. Tug kuj twv tsi tshua zoo na, tab lub caij taab ntug ntsuv them luj them na ib tsoom me phooj ywg na. Hab lub pob tw tsi tshua zoo, hab twm qig qig taub xwb os. Tsi yog hom twm sab na, tsi yog twm ntsau, kuv saib ces yeej tsi yog twm ntsau li. Yog kuv yuav ces kuv tsuas yog khaws nyuj nqaj 30 6 7 8, sab tshaj twb yog lub 40 xwb lauj ib tsoom phooj ywg. Raws li kuv xav na yog muag rau Nyab Laj. Ho tug tim no tug yau na, tug no yeej ntsau ntsau no, cab tau lug ob kiab es twb coj moog ntsau yeej ib tug lawm hab no. Cab moog khuam lawm peb kais kiv plaub kais kiv tso ntsau yeej ib tug xeeb nyas lawm. Tab kuv twb pum video li hab ib tsoom phooj ywg na, yog mej leej twg nyiam no lauj ces noog has tas ntxim yuav yuav tau hab nyiam nyuj ntsau no ces sau ntawv npeeg luam tuaj qab no es kuv mam muab su tooj rau mej os ib tsoom me phooj ywg na. Cab moog cab lug xwm lawm, mob mob kws taw es cab moog cab lug xwm rau ib sau. Tug tim no kuv qha rau peb has tas lub nqe, uas tab kuv twb has tag ntug lug lawm, tug tim tug yau tid yuav yuav lub nqe 40 twb yuav 40 lug lawm. Hmoob qhuas has tas ntsau tim ib no ob tug twb yuav 40 lawm es hu kuv moog sau seb yuav tau ob tug no laj laj pub zaub hab moog sau seb puas nyiam, nyiam ces paab yuav ib tug tes lug no. Ces kuv moog sau ces me me na kuv twb muab do lub veej tag, nqug tag kawg muaj 1 mev 90 xwb na. Ho qhov sab ces tsi tau tau ntsuag tab kaaj kwv yog 1 mev 30 txij tsov lug, 37 8 kom tsov lug na ib tsoom phooj ywg na. Yog mej leej twg nyiam cheem tsum hab no ces sau ntawv rua huv qab es kuv mam muab su tooj qhov chaw nyob mej nyob rua lub huyện Mường Nhé, Điện Biên na. Ces cov nyuj no puab has tas yuav nyuj ntsau pes tsawv lug lawm, tab sis kuv moog saib ces yeej nyiam hab tab sis tsi xav muab yuav vim yog kim dlhau lawm. kim yim caum li lawm. Ces yug coj lug ces tsi ntsau ces tsi muaj qaab hau na. Es kuv has ob tug npawg has tas muab coj moog sim saib yog ntsau ces kuv le ntsug yuav no tab. Tas tsi muaj ib tug twg sim li lawm. Nub nuav lam thaij ob tug phawv twm no lug rua ib tsoom phooj ywg saib nyob zoo na. Es sib ntsib dlua lwm zaaj video ib tsoom phooj ywg.